Tuhan, terima kasih untuk anugerah yaitu anakmu yang tunggal yang engkau karuniakan bagi kami. 因为我们感谢你, 你把独生的儿子赐给了我们。 Sepanjang bulan ini kami terus merayakan dan mengkhotbahkan tentang kelahiran Kristus. 在整个月我们都在讲的你的为我们诞生的故事。 Biarlah damai sejahtera sukacita Natal boleh tinggal di dalam hati kami. 愿你的平安与喜乐能够在我们的心间。 Berkati setiap kami ya Tuhan. 你赐福我们每一位。 Secara khusus ketika kami menyiapkan hati menerima firman-Mu. 特别是我们预备心要领受你的话。 Pakai kedua hamba-Mu dalam segala keterbatasan menjadi berkat bagi kami semuanya. 你使愿你两位软弱的仆人。 Dalam nama Yesus kami berdoa. 奉主耶稣基督的名求。 Amin. Selamat pagi Bapak Ibu semuanya. 弟兄姐妹们早安。 Shalom. 平安。 Puji Tuhan pagi hari ini kita boleh bersama-sama kembali beribadah di harapan Tuhan. 感谢神，我们今天早上能够在这里敬拜。 Tanggal 24 kita akan merayakan Natal bersama. 24号我们有庆祝圣诞。 Yaitu jam 5 sore di auditorium Graha Petra. 5点是在 Graha. Jadi kami mengundang Bapak Ibu mari datang bersama-sama kita merayakan Natal bersama jam 5 sore tanggal 24. 盼望弟兄姐妹们能够参加24号的下午的庆祝会。 Ada drama musikal yang melibatkan 100 orang lebih yang sudah disiapkan berbulan-bulan oleh panitia. 这个筹备委员会已经那个几个月都一直在筹备着这些圣诞的庆祝节目。 Tanggal 25 kita ada dua kali ibadah Natal di tempat ini. 25号我们有两堂的聚会。 Jam 7 dan jam 9:30. 7点还有是一堂，9点半一堂。 Jadi Bapak Ibu bisa pilih salah satunya, gitu ya. 我们可以选择其中的一堂聚会。 Mari kita melihat dari Injil Lukas pasal yang pertama. 我们来看路加福音的第一章。 Kita membaca dari ayat yang kelima hingga ayat yang ke-23. 我们来第五节，23到23节。 Nah, saya baca aja separuh gitu ya, nanti saya baca berhenti sampai di ayat yang ke-13, 14, nanti 15 sampai 23 nanti dalam bahasa Mandarin. 前面的一部分有用英文，接下来用中文来念。你在四五开始，四五节。 Pada zaman Herodes Raja Yudea adalah seorang imam yang bernama Zakaria dari rombongan Abia. Istrinya juga berasal dari keturunan Harun, namanya Elisabeth. Keduanya adalah benar di hadapan Allah dan hidup menurut segala perintah dan ketetapan Tuhan dengan tidak bercacat. Tetapi mereka tidak mempunyai anak, sebab Elisabeth mandul dan keduanya telah lanjut umurnya. Pada suatu kali waktu tiba giliran rombongannya, Zakaria melakukan tugas keimaman di hadapan Tuhan, sebab ketika diundi sebagaimana lazimnya, untuk menentukan imam yang bertugas, dialah yang ditunjuk untuk masuk ke dalam bait suci dan membakar ukupan di situ. Sementara itu seluruh umat berkumpul di luar dan sembahyang. Waktu itu adalah waktu pembakaran ukupan. Maka tampaklah kepada Zakaria seorang malaikat Tuhan berdiri di sebelah kanan mesbah pembakaran ukupan. Melihat hal itu ia terkejut dan menjadi takut. Tapi malaikat itu berkata kepadanya, jangan takut, hai Zakaria, sebab doamu telah dikabulkan dan Elisabeth istrimu akan melahirkan seorang anak laki-laki bagimu dan engkau akan menamai dia Yohanes. 44到23，你必欢喜快乐，有许多人因他出世也必喜乐。他在主面前将要为大，但酒浓酒都不喝，从母腹里就被圣灵充满了。他要使许多以色列人回转，归于主他们的神。 他必有以利亚的心智能力行在主的前面，叫为父的心转向儿女，叫悖逆的人转从义人的智慧，又为主预备合愿的百姓。撒加利亚对天使说：“我凭着什么可知道这事呢？我已经老了，我的妻子也年纪老迈了。”天使回答说：“我是站在你神面前的加百列，奉差而来对你说话。” 将这好信息报给你。到了时候，这话必然应验。只因你不信，你必哑巴，不能说话，直到这事成就的日子。百姓等候撒加利亚，诧异他许久在殿里。及至他出来，不能和他们说话，他们就知道他在殿里借了异象，因为他直向他们打手势，紧成了哑巴。他供职的日子满了，就回家去了。
这些日子以后，他的妻子以利沙伯怀了孕，就隐藏了五个月。Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan. 主所爱的弟兄姐妹们。Tema minggu ini adalah Christmas Joy, sukacita Natal. 今天我们讲的主题是圣诞喜乐。Saya percaya ketika engkau dan saya menjalani kehidupan, engkau akan memilih satu kehidupan yang penuh dengan sukacita. 我相信我们在我们的生命当中，如果给我们选择，我们一定选择喜乐的生活。Ada banyak hal yang kita lakukan dengan aktivitas yang ada supaya hati kita itu mengalami sukacita. 我们所做的一切工作，许多的劳碌，都是为了能够找到喜乐。Salah satu contoh yang sederhana adalah ketika kita menggunakan masa libur kita.很简单的一件事，就好像我们到了放假的时候。Ketika tiba masa libur seperti Christmas ini, kita merencanakan pergi ke satu tempat tertentu. 比如说这个圣诞节期间有放假，我们就开始的计划，我们要到某个地方去度假。Ada satu jangka waktu yang kita gunakan bersama-sama dengan keluarga besar kita pergi. 我们盼望这一段的时间能够与家人一同出去，有一个很喜乐的日子。Tentunya ini bukan sekedar melepaskan penat atau lelah kita.不单单是只是了为了我们能够 减轻的一些的疲乏，排除一些的重担。Tetapi kita ingin pada waktu kita pergi masa libur itu menjadi masa yang penuh dengan sukacita。更大的一个盼望是透过了这样的一个户外的活动。Apalagi anak-anak kalau kita beri, apalagi kalau anak-anak kita beritahu, oh nanti kita liburan kita ke Jepang misalnya。更何况我们对孩子说，等下放假我们可以到日本去。哇 ，pasti anak-anak semua senang minta ampun。那一定孩子们会高兴的不得了。Mungkin dia akan bertanya kepada papa mamanya, ini sungguh betul toh kita akan pergi liburan Christmas ini ke Jepang。可能他们会反复的问父母说，真的我们你会带我们到日本去呢？ Karena dia sangat berharap dan itu sukacita hidup。因为他非常的盼望能够透过这样的一次的一次的旅行能够得到喜乐。Tetapi tidak bisa kita pungkiri。但是不能够。Bahwa di dalam hidup ini seringkali sukacita itu juga terampas dari hidup kita. 我们常常我们的这些喜乐在生活中被剥夺了。Apa yang merampas sukacita dari hidup ini? 谁剥夺了我们生命当中的喜乐呢？ Apakah pada waktu selesai liburan kita kembali kita berpikir, wah duitnya kok hitung hilang akeh ya hitungnya, habis banyak misalnya. 有没有我们当我们游玩出回来的时候，觉得这个喜乐失去了，而且觉得更加的失落？ Apakah karena itu?是不是因为这样呢？ Mungkin sebagian ketika selesai liburan dia hitung-hitung. Waduh, ternyata habis banyak. Ngomel-ngomel orang tuanya. 可能当你呢游玩回来的时候，就计算一下花了很多的钱。Nah, apakah itu yang merampas sukacitamu? 是不是因为你有了很多的花费而让你的喜乐消失呢？ Saya rasa bukan. 我想不是这个原因吧。Nah, ada satu buku yang ditulis oleh Charles Swindoll. 有一个本书是 Charles 写的。Nah Charles ini ketika menulis buku ini tertawa lagi, dia menunjukkan sebenarnya apa yang mencuri sukacita hidup manusia. 他在这本书里面讲述到到底是什么剥夺了我们的喜乐。Bahwa sukacita hidup sebenarnya rencana Allah bagi hidup manusia. 其实喜乐是神所赐给人的礼物。Tapi seringkali terampas dari hidup kita. 但是常常在我们的生命当中不知不觉地被剥夺了。Apa yang merampas sukacita itu? 那么是谁是什么原因剥夺了我们的喜乐呢？ Dalam bukunya ini Charles Swindoll menunjukkan tiga hal. 在这本书里面 Charles 讲到了三个原因。Yang pertama adalah kekhawatiran. 第一就是忧虑。Yang kedua tekanan batin. 第二个就是一种压力。Lalu yang ketiga adalah ketakutan. 还有一个惧怕。Dia mengatakan bahwa di dalam hidup manusia ketika engkau diperhadapkan dengan hal-hal seperti ini, 当我们人生命面对的是三个问题的时候， maka ini seringkali merampas sukacita hidup manusia. 以致把我们的喜乐给剥夺了。Nah, Charles Swindoll ini mencoba mendeskripsikan apa yang disebut dengan kekhawatiran. 他具体的在分析了什么的是那个忧虑的原因。Dia mengatakan kegelisahan yang berlebihan akan suatu hal yang mungkin terjadi juga mungkin tidak terjadi.我们常常忧虑的一件事情，可能发生的事情，也可能不会发生的事情，已经开始忧虑了。Nah, di dalam satu analisa buku itu yang berbicara soal kekhawatiran, 在人家分析的这个研究的这个忧虑的这个问题， 90% kekhawatiran manusia itu tidak pernah terjadi. 其实有90%的所忧虑的事情没有成这样的事情。Yang terjadi hanya 10% saja. 只有4%成为事实。Artinya begini.
Ketika engkau khawatir 10 hal. 当你在忧虑为10件事情而忧虑的时候, 9 hal itu yang kita khawatirkan itu tidak pernah terjadi. 那么有9件你所忧虑的根本就没有发生. Yang terjadi cuma satu toh. 就一件发生了. Nah, seringkali yang terjadi satu itu, itu akan merampas seluruh sukacita hidup kita. 因着一件的忧虑而把你所有的喜乐都被夺走. Nah, hari ini apa yang kau khawatirkan? 那么今天你我在忧虑着什么呢? Yang merampas sukacita hidupmu di dalam Tuhan. 是什么夺去了我们的喜乐呢? Coba engkau bayangkan sejenak. 我们自己来想象一下, 来思考一些 这个问题. Engkau khawatir hari esokmu? 你是否在想象着忧虑着明天的事情? Engkau khawatir masalah kestabilan ekonomi? 你是否为了经济而忧虑? Engkau khawatir akan kesehatan yang merosot? 你是否在为着身体的衰退而忧虑? Engkau khawatir tentang kehidupan keluarga? 你为着你的家庭在忧虑? Engkau khawatir akan masa depan anak-anak? 为着你的孩子的前途忧虑? Ada begitu banyak kekhawatiran yang mungkin bisa kita tuliskan. 有许多的忧虑可能你们会一一的列出来. Tapi sesungguhnya itu tidak akan terjadi. 但是有许多你的忧虑是多余的，不可没有发生的事情. Yang terjadi cuma 10% toh. 只有10%成为事实. Tapi itu akan merampas seluruh sukacita hidup. 但就因着10%的这个问题，却剥夺了我们所有的喜乐. Lalu yang kedua, tekanan batin. 第二个就是自己给自己增加的压力. Tekanan batin diartikan ketegangan yang berlebihan terhadap situasi yang tidak dapat kita ubah atau kita kontrol. 有许多呢，就是那个四周围的情况环境，你不可能改变的事情。 Engkau menghadapi satu tekanan batin yang begitu luar biasa beratnya. 你觉得这样的一个压力让你喘不过气来。 Padahal engkau sendiri tahu itu tidak bisa dirubah dan tidak bisa dikontrol. 你其实也知道这是你所不能掌控的，你也没有办法来改变这些。 Itu di luar kemampuan kita. 这都在我们的能力的范围所能。 Tapi ketika engkau diperhadapkan dengan tekanan itu. 但是我们感到这是一种压力，像一座山压住了我们。 Engkau akan kehilangan sukacita hidup. 因此我们就失去了喜乐。 Banyak hal yang terjadi. 很多事情的发生, di luar kemampuan kita mengontrol. 在我们的能力范围所不能够掌控的。 Dan kita menghadapi tekanan-tekanan itu. 我们因着这样的一种压力。 Dan tekanan itu terus datang, semakin hari terus datang, terus datang. 每一天都有这样的问题不断地出现在我们的生命当中。 Ketika kita tidak sanggup mengontrolnya, 当我们自己无能为力的时候, 背负不起的时候, pada waktu itulah kita serahkan ke dalam tangan Tuhan. 我们应该知道我们要把重担卸给耶和华。 Karena hanya Tuhan yang mampu melakukan. 因为只有主能够背负我们的重担。 Lalu yang ketiga itu ketakutan. 还有一点就是惧怕。 Kecemasan terhadap bahaya, kejahatan atau penderitaan. 常常在忧虑，在紧张，有一些恐怖的事情、危险的事情发生。 Kita lihat di luar terjadi banyak kasus kejahatan perampokan. 我们看到外面有许多的这个抢劫的事件。 Begitu kita keluar dari rumah kita sudah takut. 当我们一出门口的时候，我们就为这些的危安全来感到了非常的压力而紧张。 Kita berpikir kalau saya bawa tas salah, enggak bawa tas salah. 我们要带手袋也觉得不对，不带又觉得不妥当。 Enggak bawa tas, enggak bawa duit, bawa duit nanti dirampas. 如果不带钱就出门。 办不了事情，如果带钱又觉得不安全。 Kita mengalami ketakutan. 我们总是在经历着忧患，经历着一种的惧怕。 Taruh di mobil takut nanti mobilnya dirusak. 放在汽车里面怕车被人家撬走了，这个车坏了。 Ah, kita pikir, kalau kita taruh di bawah jok mobilnya. 那么就想放在呢车的那个座位的底下。 Ada begitu banyak ketakutan yang menghantui hidup manusia. 有许多的焦虑，许多的担忧在我们的心中。 Charles Swindoll dalam bukunya dia mengatakan ketiga hal inilah yang paling banyak merampas sukacita hidup manusia. 这样的事情最多的，这样的事情出现就最会夺去我们的喜乐。 Lalu bagaimana dengan hidup kita hari ini? 那么我们今天是生活在怎么样的一个境况当中呢? Adakah kekhawatiran, ketekanan batin dan ketakutan melanda hidupmu? 是不是这样的一种压力，这样的一种的紧张，常常侵袭着我们？ Secara khusus ketika engkau melihat hari esok dan masa depan. 当我们 遥看我们的前面的道路的时候， ketika engkau melihat hidup yang engkau jalani hari ini， 我们在每一天走生命道路的时候， adakah itu merampas sukacita dalam hidupmu？ 是否因着这些的忧虑与不安夺去了我们的喜乐呢？ Apapun yang membuat kita khawatir, tertekan dan takut， 那么什么让我们感到了惧怕，感到了紧张，感到了忧虑呢？ Percaya satu hal, Allah kita melampaui semuanya itu。 我们要相信我们的神远超过一切，能够担当我们的重担。 Allah bisa mengatasi itu pada waktu kita tidak bisa mengatasi. 他能够面对这些问题是我们所不能面对的事情。 Nah, kita lihat dalam hidup daripada Elizabeth dan Zakaria. 我们来看伊丽莎白跟撒加利亚的经历。
Nah, kalau kita membaca bagian firman Tuhan ini, kita melihat bagaimana Zakaria adalah dua tokoh yang mengalami tekanan batin hidup yang sangat luar biasa. Orang melihat dia seakan-akan ditinggalkan Tuhan. Alkitab mengatakan kedua Elizabeth adalah mandul dan keduanya telah lanjut umur. Jadi, sini dijelaskan bahwa Elizabeth dan Zakaria itu sudah lanjut umur. Ada yang menafsirkan umurnya antara 60 dan 70 tahun. Ada yang menafsirkan umurnya antara 60 dan 70 tahun. Mandul dan sudah lanjut umur. Dia tidak bisa menghasilkan dan sudah lanjut umur. Di sisi yang lain dikatakan bahwa orang ini adalah orang yang berkenan di hadapan Tuhan dan hidup tidak bercacat celah. Tapi Alkitab juga mengatakan bahwa dia adalah orang yang berkenan di hadapan Tuhan. Persoalannya adalah begini. Dalam pandangan orang Yahudi, dalam masyarakat waktu itu, ketika seseorang menikah membangun keluarga, 一个人那个结婚就是要建立一个家庭, lalu tidak punya anak. 如果他已经有了结婚了，有了婚姻了，如果没有生孩子, maka masyarakat langsung akan menghakimi. 那么这个社会就开始向他指手画脚了. Bahwa orang ini adalah orang berdosa. 那么这一个人一定是一个犯罪的人. Tuhan menutup kandungannya. 那么神让他那个的胎位不能够生孩子. Orang ini tidak berkenan di hadapan Tuhan. Ini adalah pandangan masyarakat. Pada waktu pandangan masyarakat itu ditimpakan di atas hidup Elizabeth dan Zakaria. Ini adalah satu tekanan hidup yang luar biasa beratnya. Apalagi mereka adalah keturunan imam. 而且他是那个祭司的传人。 Mereka sebagai imam yang melayani di bait suci. 祭司当时他们是服侍祭坛的。 Alkitab mengatakan mereka hidup benar dalam segala perintah dan ketetapan Tuhan dengan tidak bercacat. 圣经里面记载嘛，他们完全正直，活在面前是一个虔诚的信徒。 Tapi persoalannya sekarang bagaimana menjelaskannya kepada masyarakat? 但是这一个的 难处临到他的时候，他又如何向这个社会、向人们做解释呢？ Di hadapan Tuhan mereka orang benar. 在神的面前，神看为他们是正直完全的人。 Tapi semua akan mengatakan kamu orang berdosa. 但是所有的人指向他，你是一个罪人。 Kalau engkau orang benar, Tuhan berkati engkau, Tuhan memberikan anak. 如果你是神所喜悦的，你是义人，那么神一定赐你儿子。 Kamu sebagai keluarga imam yang melayani, kenapa tidak punya anak? 而且是祭司的传人，怎么会没有后代呢？ Bukankah ini tekanan batin yang berat? 岂不是这是一个巨大的压力？ Kami ingat waktu kami baru menikah. 我们可以想象到我们刚刚结婚的时候。 Satu bulan setelah menikah. 刚结婚一个月之后。 Jemaat itu waktu itu kami di Jawa Tengah. 当时我在中角湾。 Bukan di Gloria. 不是在这个荣耀堂。 Lalu jemaat tanya, semu sudah hamil belum? 那么就问师母怀孕了没有？ Kita jawab belum. 我们就回答说还没有。 Akan enteng, no, karena baru satu bulan. 因为就很轻松的回答，因为刚刚一个月。 Bulan kedua tanya lagi. 第二个又有这样的问题又出现了，又来问同样。 Bulan ketiga tanya lagi. 第三个月又问同样的问题。 Bulan keempat tanya lagi. 接下去的就是一直的问下去。 Nah, kalau bapak ibu ditanya terus begini, kira-kira rasanya kayak apa? 如果我们遇到这样的事情，一直被人追问的话，而且还没有怀孕的，那是怎么样的感觉？又当如何来回答这个问题呢？ Senang atau tidak? Ayo, mana ibu-ibu yang setelah menikah ditanya hamil belum tapi belum hamil, senang enggak? Setelah bulan ke-6 ditanya belum hamil. 但六个月半年之后呢问的时候说还没有怀孕。 Ah, setelah itu baru hamil. 或者是刚刚怀孕。 Jadi selama hampir setengah tahun itu setiap kali orang tanya itu hati ini enggak tenang terus gitu. 在那个半年还没怀孕之前呢，那个被人家一直问这个问题呢，心里就感到忐忑不安。 Kecuali kita memutuskan tidak punya anak loh, itu pilihan loh ya, itu beda. 除非是我们已经选择了不要暂时不要生孩子了，那是另当别论的。 Tapi kalau kita mau punya anak tapi belum punya anak, ketika orang tanya itu mendatangkan tekanan batin. 如果我们是想拥有孩子，一直没有怀上孩子，别人又一直的追问这个问题，这实在是一个巨大的精神压力。Apalagi di sini dikatakan Elizabeth dan Zakaria
itu berdoa terus supaya Tuhan memberi anak. 更何况撒加利亚与他的妻子呢，伊丽莎白一直在神面前祈求一个儿子。Doanya bukan satu hari. 不是一天的祷告。Bukan satu minggu satu bulan. 不是一个礼拜一个星期的祷告。Kalau kita berasumsi mereka menikah umur 20. 如果我们比方说他是20岁的结婚的话。Maka ketika ayat ini terjadi, mereka sudah menikah 40 tahun. 那么这里圣经所记载的大概那个时候是60-70岁的那40年的时间里面。Maka 40 tahun mereka terus berlutut berdoa Tuhan berikan anak. 40 年一直在那边不停的祷告，也不停的接受别人的追问。Anda bisa rasakan tekanan batin mereka? 这岂不是成为一个压力呢？ Anda bisa merasakan lagi ketakutan mereka? 那不会岂不是成为一种惧怕的心理呢？ Apalagi Alkitab mengatakan Elizabeth itu mandul, tidak mungkin punya anak. 而且圣经里面说她是不能够生育的妇人。Ini adalah sesuatu yang di luar kontrol kemampuan mereka. 一个不能生育的妇人是自己所不能没有办法解决的问题。Engkau jungkir balik pun bukan 40 tahun, 60 tahun, 100 tahun tetap tidak bisa punya anak. 即使你用尽所有的办法，已经是一个不育的妇人，也没有出路。Karena Alkitab mengatakan mereka mandul. 因为圣经清楚的记载，她是一个不育的妇人。Tetapi mereka tidak kehilangan harapan. 但是他们没有因此而失去了盼望。Ketika mereka tidak bisa kontrol, dia tahu ada Tuhan yang kontrol. 他知道自己不能够掌控，对这些事情无能为力的时候，他相信神有办法。Oleh itu Alkitab mengatakan mereka terus berdoa dan terus berdoa. 但圣经清楚的记载说，他还在继续不断的祷告。Ada satu jemaat yang karena sering ditanya.Istrimu hamil enggak? Istrimu hamil enggak? 有一个会有那常常被弟兄姐妹们问你的妻子怀孕了没有？ Tapi bukan di sini, di gereja yang lain. 不是讲这里，是别的教会。Akhirnya dia pindah gereja. 然后他已经受不了了，他就搬了教会。Karena dia merasungkan setiap kali ketemu ditanya istrimu hamil, anakmu piro gitu. 因为他遇到那些人总是问同样的问题，不停的问，他受不了了，就选择了搬教会。Nah, oleh karena itu, saudara kalau tahu teman saudara belum hamil, ojo ditanya-tanya. 所以我要提醒你们，如果那个人家还没有怀孕，不要一直追问这个问题。Didoakan saja supaya Tuhan buka kandungannya. 为他们祷告，让神能够让他得着孩子。Nah, pada waktu dia bertugas itulah. 当他供职的时候。Tiba-tiba malaikat Gabriel berbicara kepada dia. 突然间加百列向他显现，站在坛前。Malaikat itu berkata kepada dia, jangan takut, hai Zakaria. 天使对他说，撒加利亚不要害怕。Sebab doamu telah dikabulkan, didengar oleh Tuhan. 因为你的祈祷已经被听见了。Doa yang sudah bertahun-tahun mereka lakukan, berpuluh-puluh tahun. 多少年甚至几十年的祷告，神已经垂听了。Tapi Tuhan katakan sekarang aku dengar Elizabeth yang engkau bilang mandul itu akan melahirkan seorang anak laki-laki. 所以他给利天使带来的信息说，这个不能够生育的妇人，神要赐给他一个儿子。Engkau akan bersuka cita dan bergembira bahwa banyak orang akan bersuka cita atas kelahirannya. 你必欢喜快乐，有许多人因他出世也必喜悦。Engkau lihat ayat firman Tuhan ini.我们看这一节的经文。Satu pergumulan yang begitu panjang. 一个挣扎是这么长久的挣扎。Berpuluh-puluh tahun mereka terus berlutut dan berdoa di hadapan Tuhan. 几十年的挣扎，几十年的在祷告当中。Adakah engkau mendoakan sesuatu selama ini? 我们有没有这样为一件事情几十年的不间断的祷告？ Pada waktu kita berdoa satu hari, dua hari, sebulan. 可能我们一个月、一个礼拜、一个星期、一个礼拜、一个月的祷告。Satu dua tahun kita berdoa. 一两年我们祷告。Mungkin setelah itu kita menyerah. 可能到了一两年之后，我们已经放弃了。Apalagi kalau dokter mengatakan kamu mandul. 更何况医生给你的判断是说是一个不能够生育的妇人。Sesuatu yang di luar kontrol kita. 这是人所没有办法的。Apa yang bisa kita lakukan lagi kalau sudah mandul? 如果已经判断是医生已经给你鉴定说你是一个不育的妇人，那你还能做什么呢？ Kita berpikir dokter sudah tidak mungkin karena sudah vonis mandul. 那么医生既然做出这样的结论，就是说医生也没有办法了。Bayi tabung itu pun tetap tidak bisa karena kita mandul. 甚至是说那个做试管婴儿也没有机会。Tetapi Elizabeth dan Zakaria tidak pernah menyerah. 但是伊丽莎白跟撒加利亚没有放弃。Mereka terus bertelut di harapan Tuhan dan berdoa dan mohon anugerah Tuhan. 他仍然在神的面前屈膝祷告，求神的恩典。Tuhan berkata, doamu sudah dikabulkan.神派天使对他说：“你的祷告已经垂听了。”
Elizabeth istrimu akan melahirkan. 你的妻子伊丽莎白要给你生一个儿子。Ini yang mendatangkan sukacita yang begitu luar biasa, kegembiraan di Natal pertama waktu itu. 这是一个喜乐的信息，这就是一个最初的一个圣诞。Di tengah-tengah tekanan hidup yang begitu luar biasa, mereka mengalami sukacita ilahi yang datang daripada Tuhan. 在那样一个大的压力的里面，这个信息带来了喜乐。Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan. 弟兄姐妹们。Tekanan hidup apa yang engkau pikul hari ini? 我们今天所面临的是怎么样的压力呢？ Engkau seolah-olah kehilangan sukacita. 我们怎么会失去的喜乐呢？ Jangan kehilangan harapan. 我们不要失去盼望。Seperti Zakia dan Elizabeth terus bertelut di hadapan Tuhan dan berdoa di hadapan Allah. 我们要效法伊丽莎白跟撒加利亚一样，常在主的面前举起祷告。Mohon belas kasihan dan anugerah Tuhan. 求神的怜悯，求神的恩典。Dan Tuhan penuhi hidup mereka dengan sukacita ketika lahir anak itu. 神他会把喜乐、把恩典加给这样近前的人。Karena kelahiran seorang anak di tengah-tengah keluarga yang sudah tidak mungkin punya anak, bukankah itu sukacita yang paling besar? 这个一个家庭的里面盼望着得着孩子而没有孩子，岂不是最大的喜乐给失去了？ Itu Tuhan anugerahkan bagi Elizabeth. 但是神却赐给他一个儿子。Saya percaya Tuhan pun sanggup menganugerahkan dalam hidup Bapak Ibu semuanya. 我相信无论我们怎么样的难处，神能够为我们担当。Dalam sejarah musik gereja kita mengenal orang ini. 在这个音乐界的人都知道应该这个人。Fanny Crosby. Fanny Crosby.Nah, Fanny Crosby ini dia hidup sampai umur 95 tahun. 他的年龄到了95岁。Satu hidup yang luar biasa panjangnya. 他是一个长寿的人。Pada waktu dia dilahirkan, anak ini adalah anak yang normal. 当他出生的时候，他是一个健康的孩子。Ketika dia berusia 6 minggu dikatakan. 当六个礼拜的时候。Dia tiba-tiba sakit. 他突然间生病了。Lalu bawa ke dokter yang menjadi langganannya.然后带到他通常的医生， tapi dokter itu enggak ada， 那个医生不在， lalu diganti seorang yang mengaku dirinya dokter， 然后就给那另外的一个医生是自己说我是医生的那个医生， lalu dia diobati kasih obat， 就给他药， ternyata obatnya itu salah， 那么他用错了药， dan sejak saat itu dia tidak bisa melihat， 从此他就失明了。Jadi 6 minggu dia sudah tidak bisa melihat. 那么六个礼拜的时候，他就成了一个盲人。Lalu dia menghabiskan usianya dalam kegelapan sampai usia 95 tahun. 但是他是长寿达到了95岁的高龄。Justru dalam usia yang dia jalani. 在他的一生当中。Ketika manusia berpikir betapa kasihannya orang ini. 有多少人为他可怜他？ Tapi justru dia menciptakan lagu-lagu yang luar biasa indahnya.但是他所创造的歌是何等的特别奇妙。Nah, dalam lagu PPK yang kita nyanyikan seringkali itu diciptakan oleh Fanny Crosby. 我们的圣教圣诗里面那个诗歌里面都有许多都是他所创作的诗歌。Pada suatu waktu seorang pendeta itu ngomong sama dia. 有一个牧师对他说， bahwa Tuhan memberikanmu begitu luar biasa banyaknya karunia yang indah. 神给你多而又多的恩赐。Saya rasa akan begitu sempurna hidupmu.Kalau Tuhan memberikan penglihatan kepadamu. 我们看到神的恩典是给你的是那样的完全，虽然你不能够看见。如果上帝给你看。如果上帝给你看见的话。Jadi komplit dikatakan. 如果上帝给你看见，那就变成完全了。Tetapi waktu itu tiba-tiba Fanny Crosby menjawab demikian. 那么 Fanny Crosby 他这样来回答他。Dia mengatakan. 他说。Kalau saya boleh memilih dan mengajukan permohonan.Saya minta supaya dilahirkan tetap dalam kondisi buta. 如果我可以要求，如果给我选择的话，我仍然选择是一个盲人。Kenapa？ 为什么呢？ Nah, Fanny Crosby ngomong sama pendeta itu kalimat ini. 他这么对这个牧师说。Karena bila saya naik ke surga nanti, wajah pertama yang akan membangkitkan sukacita dalam pandangan saya adalah wajah juru selamat.当我们上天堂的时候，第一次见到主的面，第一次看到的时候，就是我眼睛能够看到的第一次，就是看到了主基督。Ketika Fanny Crosby menjalani kehidupan， 当他这个是他对生命的诠释。Karena dia tidak bisa melihat， 当他不能够看见的时候， tekanan hidup beban batin itu luar biasa tingginya， 是何等大的压力对于他来说。Memang sebagian itu adalah untuk menunjukkan rasa simpati，
有的时候他 是没有办法承受的压力。Tetapi di tengah-tengah tekanan hidup tidak bisa melihat itu. 有许多的压力，但是他自己眼睛没有看得见。Orang salah menganggap dia pasti di hidupnya keluh kesah. 许多人以为他是过着非常的艰难而疲惫不堪的日子。Satu kehidupan yang penuh dengan kasihan. 他像这样的一个盲人是需要人的怜悯的人。Tapi justru dia mengatakan kalimat yang sebaliknya. 但是他所说出的、所表达出来的话语。Bagi manusia memang itu kemalangan. 人许多是不能够理解的。Tapi bagi Fanny Crosby dia mengatakan itu adalah kesempatan. Begitu saya membuka mata, itu adalah sukacita pertama. 许多人认为他这样的一个遭遇是很倒霉的，但是在他看来，他就是上好的，因为他第一眼能够看见的就是主。Kenapa Fanny Crosby bisa mengatakan kalimat ini? 为什么他能够这么说呢？ Dalam salah satu di buku dikatakan ketika dia berusia 8 tahun. 当他八岁的时候， itu guru-gurunya itu mengkhotbahkan bercerita soal bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Filipi pasal yang keempat. 因为在那个老师说我们要讲要喜乐，要常常喜乐，再一次说要喜乐。Termasuk dalam segala tragedi yang dia alami dalam kebutaan, dia katakan bersukacitalah di dalam Tuhan. 也包括说，就是一个盲人，就是一个不能看见的，也应该在主里面有喜乐。Ini enggak gampang. 这不容易。Tetapi khotbahnya, ceritanya guru sekolah minggu itu memberikan satu dampak bagi hidup Fanny Crosby. 因为那个主日学的老师讲的时候，让他非常的感动。Pada waktu itulah dalam usia 8 tahun dia menulis kalimat ini.就是在八岁的时候，他就写下了这一段的话。Betapa banyak rahmat yang saya nikmati, tapi tidak dapat dinikmati orang lain. Menangis, mengeluh karena buta, saya tidak akan dan tidak bisa berbuat demikian. 他说，有多少的喜乐，有多少的恩典，是我神所给我的，可能别人没有。Kenapa hari ini kita kehilangan sukacita? 今天为什么我们失去了喜乐呢？ Karena kita membiarkan apa yang kita alami, tragedi hidup itu merampas semuanya. 因为我们许可这一些的忧虑、这些的惧怕、这些不需要的担忧夺去了我们的喜乐。Fanny Crosby tidak membiarkan. Fanny Crosby 他不itu merampas sukacita ke tragedi yang dia alami. 他不许可这一切的难处夺去他的喜乐。Sehingga dia mengatakan terlalu banyak rahmat dan anugerah Tuhan.所以他说主的恩惠平安太多了在我的身上。Saya bisa alami, orang lain tidak alami. 我能够经历，别人不能够经历。Oleh karena itu saya tidak bisa menangis dan tidak akan menangis karena kebutaan saya. 所以我不为我的成为的盲人忧伤，也不为此流泪。Itu adalah satu tekad yang dia ambil sejak usia kanak-kanak. 在他八岁的时候，他就有这样的看见，也有这样的活出。Sehingga sepanjang umur yang dia jalani. 以致他在那个。生命的长河里面， dia menyebut dirinya adalah orang yang paling berbahagia. 他认为他自己是世界上最幸福的人。Dia pernah tanya satu kalimat seperti ini. 他曾经提出了这样的一个问话。Kalau ada orang yang lebih berbahagia daripada saya, tolong beritahu, saya akan salami orang itu. 他说，如果有人说他比我更喜乐，我要见这一个人。Dan tidak ada yang bisa menunjukkan hidupnya orang lain lebih bahagia daripada Fanny Crosby. 其实没有人能够证明说他比这个 Fanny Crosby 更幸福。Memang dia tidak bisa melihat. 虽然他不能够看见。Tapi dia tidak membiarkan itu merampas sukacita hidupnya bersama dengan Tuhan. 但是他不因为他成为了盲人，让这个喜悦消失。Apa yang kau alami hari ini yang merampas sukacita hidupmu? 今天你我到底是经历了什么，让我们的喜乐失去呢？Jangan biarkan itu merampas sukacitamu dalam Kristus. 不要许可让任何的事情、任何的难处夺去我们的喜乐。Lalu yang kedua. 第二。Persoalan itu tidak berhenti sampai di sana. 这个问题不单单停止在这个层面上。Persoalan ini bukan soal tidak punya anak. 问题也不单单是说没有孩子。Tapi setelah punya anak, persoalan muncul. 当有了孩子，问题新的问题又出现了。Alkitab mengatakan di dalam ayat 57 hingga ayat yang ke-66.在五十六节里面这么说。Nah, di dalam bagian itu menceritakan pada waktu anak itu berumur 8 hari. 当孩子第八天的时候。Lalu mau disunatkan dan diberi nama. 要给他起名字，要为他要让他受割礼。Dan pada waktu itu banyak orang yang datang. 那么很多人就又来到了。Itu seperti satu kebaktian syukur karena hari ke-8 supaya covenant Allah dengan Abraham nenek moyang orang Israel, maka laki-laki akan disunatkan.
那个时候，那个神跟亚伯拉罕有一个约，就是孩子八天的时候要那个行割礼。Nah, pada waktu disunat, nama itu akan diberikan. 当他要受割礼的时候，那个时候就要跟孩子一定要有个名字。Nah, pada waktu mau memberi nama, 要给他起名字的时候， kesulitan muncul. 那问题又出现了。Karena ada tradisi dan di sini ada nama yang Tuhan berikan. 但那个当时呢，有一个传统，就是那个名字应该是有照着他家族的人的名字。Nah, tradisi orang Yahudi itu beda dengan tradisi orang Tionghoa.他犹太人的传统跟中国人的传统不一样。Nah, kalau tradisi Tionghoa, papanya Han Zhong, anaknya enggak boleh Han Zhong. 如果中国人他的父亲的名字叫汉中，他孩子不能够同样的名叫汉中。Itu kurang ajar minta ampun itu. 如果那样就会觉得很没有礼貌是不行的。Nah, kalau pak engkongnya Lim Sau Leong, Sau Leong, anaknya enggak, cucunya enggak boleh Sau Leong. Walaupun kita pikir, ah kasih Lim Sau Leong supaya cucu saya jadi kaya gitu, enggak bisa. 如果他的爷爷是Sau Leong的话，那么他的孙子不可以名叫这个名字。Tetapi orang Yahudi kalau papanya itu Zakaria, maka anaknya itu Zakaria Junior, Zakaria. 如果那个犹太人他的传统是这样，他的父亲如果是撒加利亚，他孩子也应该是撒加利亚。Seperti Josbus, Josbus Junior. 应该他有撒加利亚后面加上一些什么。Nah, ketika mau diberi nama, semua saudara sepakat cenderungnya Zakaria. 那么当他要起名字的时候呢，所有的亲属都来到说要给他起名叫撒加利亚。Tetapi ibunya Zakaria, Elizabeth mengatakan tidak. 但是伊丽莎白对他们说不可以起这个名字。Namanya adalah Yohanes. 他的名字应该是约翰。Loh, apa enggak salah? Enggak ada keturunan kita itu namanya Yohanes. 因为在这个家族的里面没有这个约翰的名字。Lalu mereka minta persetujuan kepada Zakaria waktu itu yang enggak bisa ngomong. 然后他们就向撒加利亚就征求撒加利亚的意见，说当取什么样的名字？但是撒加利亚那个时候是哑巴，不能够说话。Lalu dia tulis. 然后他就用笔来写出来。Pada waktu dia tulis, nama itu adalah Yohanes. 他写出来的就是约翰。Nah, pada waktu dia menulis itulah, lalu Tuhan membuka akan kebisuannya itu. 当他把名字写出来，孩子的名字写出来的时候，他的舌头的结打开了，就说出话来。Nah, ketaatan daripada Zakaria inilah. 撒加利亚的顺服。Apa yang Tuhan perintahkan, anak itu diberi nama Yohanes. 是，那是因为神要他给孩子起名字叫约翰。Disitulah hidupnya dipulihkan kembali。那么当他绝对顺服的时候，他的生命就被神成全了。Hari ini kalau engkau diperhadapkan dengan tradisi, dengan firman Tuhan. 今天如果我们面对的传统的问题以及神的话语的问题，这个里面呢有不同的地方。Mana engkau pilih? 那么我们当选择什么呢？ Bukankah itu menjadi pergumulan kita hari ini? 岂不是成为了我们今天的很多压力挣扎的一个道理吗？ Ketika anak mau kawin, ini ikut tradisi apa ikut firman Tuhan? 当孩子要结婚的时候，到底是我们是跟着传统走呢，还是跟着圣经的道理呢？Ketika ada keluarga yang meninggal, ini ikut tradisi apa ikut firman Tuhan? 当家里有人过世的时候，到底跟着传统的来办呢，还是跟着圣经的教导？ Tarik menarik ini menjadi beban tekanan batin. 在这里的不断的挣扎，在这里的很难的做出抉择。Zakaria alami waktu itu dengan Elizabeth. 其实那个时候，撒加利亚与伊丽莎白也有这样的挣扎与选择。Tetapi mereka memilih taat kepada Tuhan. 但是他们选举了顺服，选择了神的话。Ini yang membuat hidup mereka bersuka cita. 于是他们那个喜乐就临到他们。Kalau engkau diperhadapkan tradisi dan firman Tuhan, engkau pilih yang mana? 如果你我今天面临的神的话语以及传统，这里面有不同的的选择呢？那么你当做什么样的？ Nama Yohanes itu sendiri adalah Yahweh penuh dengan belas kasihan atau kebaikan atau murah hati. 那约翰的就是主他有蛮有怜悯慈爱的。Dan kelahiran daripada Yohanes Pembaptis Yohanes ini, maka di situ Zakaria belajar untuk lebih taat kepada Allah. 撒加利亚在这里学到了一个更加顺服的功课。Sehingga ketika itu setelah mulutnya dibukakan oleh Tuhan. 当他舌头舒展了能够说话的时候。Maka keluarlah nyanyian pujian Maria Zakaria ini. 那就开始高声的赞美神。Terpujilah Tuhan Allah Israel sebab ia melawat umatnya dan memberi kelepasan baginya. 感谢神他赐给以色列人的恩典。主以色列的神是应当称颂的，因他眷顾他的百姓，为他们施行救赎。Nah, kata melawat. 这里讲到了神的眷顾。
melawat itu bukan sekedar tanfang gitu ya, besuk visitasi, telotok. Bukan. Ini adalah datang untuk bertindak, membawa dan memberikan pertolongan. Terutama kepada mereka yang sudah tidak berani berharap lagi. Kepada mereka yang sudah berhenti berharap. Kenapa pujian ini bisa keluar dari murid Zakaria? Ketika dia berdoa selama kurang lebih 40 tahun. Ketika kita mengatakan istrinya mandul. Itu adalah satu kondisi seolah-olah sudah tidak berani berharap. Ketika dia merasakan ini tidak mungkin ditolong lagi. Tapi mereka tidak menyerah. Oleh itu Zakaria mengatakan sekaranglah Tuhan melawat umatnya. Ketika aku sudah tidak berani terlalu berharap, aku terus berdoa dan engkau melawat. Dengan kata lain, waktu itu seolah-olah Zakaria mengatakan dia ingin menyerah sudah. Justru dalam kondisi seperti itu Tuhan tidak melupakan dia. Hari ini ketika engkau berdoa untuk satu hal. Mungkin sudah lama. Engkau sudah tidak berani berharap lagi kalau didengar ya puji Tuhan enggak ya apa-apa kira-kira gitu. Atau mungkin engkau sudah menyerah. Karena engkau sudah berdoa terlalu lama, engkau mengatakan aku menyerah Tuhan. Tapi justru pada waktu Zakaria dan Elizabeth terus berdoa seolah-olah tidak berani berharap, Tuhan katakan dia melawat umatnya. Justru pada waktu mereka tidak berani berharap, Tuhan memberikan pertolongan kepada mereka. Hari ini apa yang engkau gumulkan? Seolah-olah kau merasa Tuhan begitu jauh dan engkau tidak berani berharap. Tapi firman Tuhan katakan ia datang melawat hidupmu. Ia datang memberikan pertolongan kepadamu. Bukankah itu sukacita? Ada seorang pemuda yang bernama Grant Murphy. Pada masa remaja, dia adalah anak Tuhan yang baik. Dan bahkan sampai dia meninggal, dia tetap anak Tuhan yang luar biasa. Waktu dia remaja, orang ini sangat gesit. Orang menyebut dia itu seorang anak yang hyperaktif. Enggak bisa mandek, enggak bisa meneng. Sekolah rajin, pelayanan rajin, ibadah, semua dia sangat rajin, sangat giat sekali dan cepat sekali. Sampai satu waktu ketika dalam masa proses pertumbuhannya itu. Dia didiagnosa menderita sakit multiple sclerosis. Nah pada waktu itu dia mulai menggunakan keruk untuk menahan berat badannya supaya bisa jalan. Nah kalau tidak salah itu Pepeng meninggal itu karena sakit ini. Satu orang bintang film. Akhirnya lama-lama seluruh badannya enggak bisa digerakkan. 得了这种病的人，他首先是不能够走路，以后呢，整个身体都不能够动弹。 Bahkan dia mau ngomong pun sudah enggak bisa keluar suara terlalu jelas. 如果他想讲话的话，这个声音都没有力量发出来。 Jadi seluruh saraf otot motoriknya itu lumpuh. 所有的神经的系统呢，都已经的瘫痪了。
Tapi teman-temannya terus datang berdoa, nyanyi, ibadah bersama-sama terus. Orang ini selalu setiap kali datang, dia wajahnya tetap sukacita, walaupun kondisi badannya itu seperti itu. Dia terus berharap kepada Tuhan. Saya tidak mengatakan dia sembuh, dia tidak sembuh. Dia tetap tidak sembuh walaupun berharap kepada Tuhan. Tapi yang saya ingin katakan adalah begini. Pada waktu saat-saat sebelum dia akan meninggal. Ketika teman-teman berkumpul berdoa nyanyi bersama memuji Tuhan. Nah, Grand Murphy ini membisikkan kalimat ini dengan terbata-bata. Dia membisikkan Roma 15 ayat 13. 他说出的罗马书的第十五章第三节. Semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. 愿在神的耶稣基督的里面，你的喜乐平安是满满的。 Anda bayangkan orang dalam kondisi seperti ini. 在这样的一种状况里面。 Bukankah ini tekanan hidup yang luar biasa? 这岂不是一个很大的压力？ Yang harus dia pikul. 他所要背负的。 Tetapi itu tidak merampas pengharapan dan sukacitanya dalam Tuhan. 虽然是这样的一种状况，但没有夺去他的喜乐。 Sehingga dalam kondisi yang sakit yang luar biasa. 他是那种的病是非常的疼痛。 Dengan terbata-bata dia mengucapkan ayat firman Tuhan ini. 但是在这样的一种痛苦的里面，他仍然重复的念的这一段的经节。 Teman-temannya merasa orang ini begitu kasihan. 朋友们看到都非常的 难为可怜他。 Orang yang begitu rajin sejak remaja, begitu setia kepada Tuhan, kenapa sakit seperti ini? 他从青少年的时候就是殷勤的服侍主， 而且是非常勤快服侍的果效非常好的一个年轻人。 Tapi Grand Murphy tidak pernah satu kali pun dia menyalahkan Tuhan. 但是他口里不出一句的怨言。 Tetap dia mengatakan. 他仍然说。 Bahkan dia memberkati teman-temannya. 他甚至能够把祝福传递给他人。 Sehingga dia mengucapkan kalimat berkat ini, semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera, supaya oleh Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. 他仍然不断地讲到的 罗马书的第十五章。 十三节。 Bukankah ini satu hal yang luar biasa? 十五章十三节他这么说。 但愿使人有盼望的神因信将诸般的喜乐平安充满你们的心，使你们借着圣灵的能力大有盼望。 Dia tidak membiarkan tekanan hidup yang dia pikul itu merampas sukacitanya dalam Tuhan. 他不许可任何的压力，任何的痛苦剥夺他的喜乐。 Dalam masa Natal seperti ini. 在这个圣诞的节日里面。 Apakah yang engkau alami hari ini? 你我今天经历的是什么？ Yang merampas sukacitamu. 夺去了我们的喜乐呢？ Apakah karena keluarga? 是你的家庭的问题吗？ Apakah karena pekerjaan? 或者是工作的问题？ Apakah masa depan anak? 或者孩子的前途问题？ Atau karena kesehatan? 或是健康的问题？ Tuhan katakan jangan biarkan itu semuanya merampas sukacitamu. 神告诉我们不要让任何的事情夺去我们的喜乐。 Ketika kita tidak sanggup lagi mengontrol semuanya itu. 当我们自己无法掌控，无能为力的时候。 Engkau dan saya tahu ada Tuhan yang sanggup. 我们应该知道有一位神，他能够。 Serahkan itu di bawah kaki salib Tuhan. 把这一切都放在主的十字架。 Allah yang berinkarnasi menjadi manusia itu. 神道成了肉身。 Dia adalah Allah yang peduli. 他是一个顾念我们需要的神。 Dia adalah Allah yang mengundang kita hadir. 他要我们接他，把他接到我们的心间。 Ketika kita berbeban berat dikatakan. 当我们背负重担的时候。 Aku akan memberikan kelegaan dan sentosa. 把劳苦担重担的人可以到我这里来，神说。 Bukankah ini sukacita yang Tuhan sediakan? 这岂不是神所预备的喜乐吗？ Zakaria dengan Elizabeth. 撒加利亚与伊丽莎白。 Di tengah-tengah tekanan hidup. 在那样的压力之下。 Mereka boleh menemukan sukacita Natal. 他们仍然能够经历的圣诞的喜乐。 Saya percaya sukacita Natal itu pun Tuhan sediakan bagi hidupmu. 我们相信说神的喜乐已经预备给我们了。 Datang kepada Kristus Sang Bayi Natal itu. 我们来到基督的面前，我们把一切交给他。 Buka hatimu. 打开我们的心。 Dan
letakkan itu semuanya di bawah kakinya. 把我们的重担卸给主。 Dan Tuhan akan memenuhi hidupmu dengan sukacita itu. 主要用喜乐来充满我们的人生。 Amin. Tuhan, 我们满心感谢赞美你， 你是何等的神， 爱我们爱到的一个地步， 把你的独生儿子赐给我们， 把平安喜乐赐给我们， 这是你向人所应许的。 多少时候我们失去平安， 失去喜乐， 因为我们不懂得来到你的面前。 主， 今天的信息， 你的话语， 解说出来的时候， 就发出了亮光， 让我们看到的盼望， 看到了前途。 我们 能有什么能够夺取我们的喜乐呢？ 主，有你在我们心中， 喜乐是我们的源头， 喜乐是你所给我们的， 让我们不断地向你支取喜乐， 也在你的里面享受一切的喜乐， 不让任何的忧虑， 任何的重担， 任何的压力， 夺取我们的喜乐， 好让我们的生命能够长出一个喜乐的生命， 来荣耀我们的主耶稣基督。 愿一切的荣耀归给我们的天父。 这样的祷告祈求是奉靠主耶稣基督名求的。 阿们。